handang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Hindi palilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. RPN DZKI, mga tugang oras na ngunyan, alas 9:03 nin pagkaaga. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Time check. Hatod sa Indo kan Casoreco 3 sa paagi ni Engineer Wilfredo Boxit, General Manager. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanteng informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lim. Bicol Connection. Bicol Connection. Makatugang maray na paggaga sa Indugabos Bicol Connection. Abot po nga alas 11 na paggaga sa mga informasyon. Pag-uliwalay niya ito kan mga napapanaw na issue, mga informasyon, haliman sa ito mga pagriba sa luwas. Mga karonda patrol.
Kamusta po ang mga taga-syudad Ganiriga, sugabos na mga nag-aantabay ngunyan. Oy, happy Pintakasi Fiesta. Sa mga taga-syudad Ganiriga, happy fiesta. Sa indaw kita pwedeng makapamiesta at yan mga tugang. Adig di po sa Iriga City. Anyway, kadakol kita mga barkada mga tugang digdi po sa syudad Ganiriga, mga classmate asin padihon. Pero kay Puan man giraray na ko yan, paabutan niya ito muna sindanin na maugmang pag-aantabay sa Indo po Gabos. Good morning Rinconada area, good morning Camarines Sur, good morning Bicol, good morning world. Bicol Connection na po kita matugang. Ini po ang dating programa ni Manager Joey Lim. Kita po ang nagkakapot alas 9, abot ng alas 11 nin pagka-udto mga tugang. Kaibalan niya to sa Technical Department, yaon dyan si Chief Engineer Abilin Don Toralio. Si Tony Saison sa information, duman sa transmitter side. Yaon duman. Sa ropa sa Macho Guapito. Napakiripamingo niyan si Ricky Sagayap. Good morning dyan Ricky. Aram kong malipotan pagmati mo dyan. Sa open air po dyan. Makahoy, Maparoy. Pwede ka na dyan pwede ka na dyan taga-sarasap na. Kadakol paroy dyan. Kadakol dyan gugulayon. Gutos ka na dyan talbos ni na kamuti. Dawa piyesta sa Iriga, Pintakasi. Magbabu-babu na sila dyan, talbos nin kamuti. Masiram po yan. Anyway, pakonsuelo lang tabi niya to yan. Karondang Ricky sa Gayap. Good morning sa mga city officials Kaniriga City. Aram kong siribot-sibot ka mga nyan takadakol nin mga bisita. Kadakol nin mga bisita digdi sa Iriga City mga tugang. Mapamiesta ngunyan. Ani ba daw enot na dinudumanan sa mga opisyal kan Iriga City. Kaya sigurado ko dyan sa harong ni Mayor Rex Olivas sa Barangay San Francisco, kadakol po dyan. Tapos dyan kay Vice Mayor Edsel Dimaiwat. Kaya si Engineer Gina Canoto, nagtinda pa man kaya? Dyan kay Mar. Yan, baka may linuto man sinda, baka librian yan, iapag nindang pagkakan ngunyan. Good morning po sa Gabos na mga nag-aantabay ngunyan. Pag-una ako, ikinalaog ko na so ginibo kong news ngunyan. Ayaw palang digdi. Hahanapon niya to yan duman sa website. Tibaad lamang tibaad lamang nakapost na iyon na sanan magiging source niya to mga tugang. Ay, kami po mga tugang naka-live man sa muyang Facebook account. Araw po kan Twitter, YouTube channel, and sa kuyang personal Facebook account, JV Navarro de Flor Jr. And siyempre, sa mga gusto man na magdalan po sa muyang website, hilingon po nindo ang mga bareta dyan kan RPN DCK ay mga tugang. Gabos po yan nakapost lalo na ini pong pag-arab-adab po kan na Bulkan Mayon. Nag-update po kita duman sa Metro Manila. Hinahanap ko kaya so ginibo ko palang ngunyan, di ko pala ni kinalaog digdi sa source ko kan mga bareta ngunyan aldaw mga tugang. Pag medyo talaga
karundang Chief Engineer Lyndon Turalio na naggugurang-gurang na ano. Minsan nalilingaw na. Sa bagay, normal naman po yan sa tuyang mga tugang, ha? Sa tuyang mga informasyon ngunyan mga tugang, sa fresh kong informasyon sa lado lokal, haros ang pinag-aandaman ngunyan, ini pong padagos na pagalboroto kan Bulkan Mayon. Igwapo nin mga update po kaya na Feebox mga tugang. Kaya kita man padagos na papaabot sa inyo nin informasyon. Kasubanggi po mga tugang, mga bandang alas 12:03 nin mag-umagahon, ngunyan po yan na June 13, 2023. Nakakuha naman po nin picture an Feebox mga tugang, Philippine Volcanic and Seismology. Duman po sa Mayon Volcano Observatory. Mga alas 10:56 kasubanggi, Monday pa po yan, hanggang kasubag mga alas 12 nin mag-umagahon, June 13, 2023 po mga tugang. Nakapag-rehistro po sindanin lava flow na almost nagabot sa 800 to 1,000 meter sa baba po mga tugang. Uminabot sa 800, abot ng 1,000 metros ang lava flow hali sa Mayon Volcano Summit Crater. Duman mismo sa bunganga kan Mayon Volcano mga tugang. Na estimated mga tugang ang distance or approximate distance kaini. Duman sa Misi asin man sa Bonga Galis. At sabi po kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology kaya Feebox, na kanindaan datos asin ladawan ining litrato sa Mayon Volcano Observatory sa oras na 10:56 kasubanggi. Sako pa po yan kan June 12 asin kasubagong alas 12:03 nin mag-umagahon. Talagang ko yan. Kung maipapahiling ko lang sa Facebook, sa YouTube, pwede ano. Kundi ang sabi po ngunyan, mantinidong nasa alert level 3 paman Giraray ang Bulkan Mayon. Rason kan intensified unrest na inaapod o kaya magmatic unrest kaini mga tugang. Magigiromdoman na nakaaging Domingo kan Hunya 11 na i-record ang 500 meters hali sa Summit Crater mga tugang kaini. Duman po sa Bulkan Mayon. Pasiring duman po sa Bonga asin sa Misi Galis. Pero ngunyan kasubagong mga alas 3 nin na mag-umagahon, almost 800 to 1,000 meters po mga tugang ang nai-rehistro kan Feebox. Bicol Connection Report. At yan po, babalikan niya to na dapit sa bagay na yan mga tugang. Palagun muna niya to ang report ni Karondang Philip Baracena. Ini taga-Iriga. Digdi kami mamimiesta Pintakasi sa Iriga, Dawa, sa Inkapaman, Santo Domingo, La Purisima, sako pa yan kan Iriga City. Mapamiesta kami. Kasama ang Karondang Philip. Good morning. Pintakasi ko yan, No. sa Bulwang, Baaw. Garo na i-record mo na yan na. Tuon na yan. Tuon mo na. Isa'y dudumanan mo sa aga. Ngayon, duman si Kapitan Alan Bolo. Ay, nako si Barkada. Vice Mayor Jerry Petino. Maiba ka sa kuya. Si dating Vice Mayor Sir Norman Batsura. Talagang tuum-tuum mo talaga. Digli sa Iriga, tapinta kasi.
an Santo Domingo baga iriga pa man yan. Ano, pwede man daw at yan. Si Kapitan Wedin Salvadora. Bisay? Kapitan Wedin Salvadora. Ganon. Dahil naman lang kay Mayor Rex Oliva, kaya kay Vice Mayor Edsel. Si Mayor Rex Liman, harong kay San Nicolas lang. Narong kaya. Baka na duman sa dati, tabi, karon ng Philip. Dako na. Ay di naman kita kay Vice Mayor Edsel. Tayang, Attorney, Nonoy Rosarina. Ayun, tama. Oo, sige. Sige, tibaad madangog ang report mo ni Attorney Waferina. Kaya ipaapod kita at yan. Tukawan kita duman sa maharlikang tukawan. Manggutan ka, kasabang Philip ha. Karon na Philip, pastidyo ka. Kaya niya, ang niyan ngaran ko sa Ramon Maharlikang. Gusto mo, maharlikang tukawan. Nagirumduman ko sa bagong bansang Maharlika. Maharlika. Anyway, talagang Maharlika. Pati sa imong report, Maharlikang karon ng Philip. Go ahead. Duman sa Banuan ka na Goa, pasunan ang prangkesa ka nagkapirang mga tricycle sa sinambit ng Banuan. Paguna ko, prangkisan ng mga radio station. Ay, ko kaya, bibisir ka. Okay, sige. Napagaraman ki Natsur Eliseo Pitaliano, Officer in Charge ng Traffic Management Office ka na sinambit ng Banuan. Sigun sa direktibang itinaw sa Indani Municipal Mayor Marcel Pan, nagtao na sindani na tulong aldaw para sa warning na igwang mga duwa sa tulong taon ng lay pa nakakapag-renew. Pero nagkatayot pa man giraray. Iniyan napagaraman kan nagtalikod pang Honyo Jess, sobra sampulo na extract ng pangketa sin positive mawaranin hanap buhay. Pudan man kan opisyal ng mga tricycle driver sa panwaan na maging patas sa mga legal na nagtatayot. Pera pa man din nagiging may kisman tinda sa mga motorsiklo na mayong sulot ng helmet. Usong-uso man yan. Dawa. May nag-helmet. Yan. Okay lang. Minsan nga yun sa siko, ang helmet. Ayan. Okay lang na manubli din helmet basta magsulot din helmet. Saka sa payo. Yan, sa payo. Na kung dyan sa siko-siko. Kadakol ka yan, ganyan. Minsan nga mayo ni helmet nagpapadalagan. Pati sa mga backrider, mayo pong helmet. Digdi sa irigad, ay pa kaya mayo pa man ordinance sa pagiging kuyan kan backrider mag-helmet? Yung nagdadakop, pero kung sa ordinansa, mayo pa. Ayun. Pero duman sa naga, pag mayo kang helmet, lalo ng backrider, nako, dakop ka. Saka duman sa naga, dapat close helmet. Full face. Digdi sa toya, nag-helmet sa mga kuyan yan, helmet sa anong apod kayo ni sa mga nagbabike. Basta may ginagamit yan. Yan, ginagamit yan kanina. Bata, magyan kaya ngayon sa payo. Ang helmet ngayon, mainit, magabat pa. Kaya kung minsan pinapalid, nagbabarak sa tinampo. Ayun, tama. Pero sa backrider, okay na to. So, medyo half mask na helmet. Ang matakit yan, sa subak rider, yung nag-helmet sa driver, guys. Yung mananggad, ang driver kaya, aram niya na maingat siyang magmaneho. Ay, paano kung nahulog sa back rider mo? Tama man. May kuyan man yan. Tama man na mag-helmet. So, back rider. Baka bata niya. Pero okay na yan at least. Pinagtatahuban, baka mahiling. Maga may sikreto. Ganon talaga yan. Kundi, pabayan naman sindata. Iyo man ang kaugmahan. Okay. Kung yan ang kaligayahan mo, kung yan ka mataya, suportahan ka ka. Sige. Totoo yan. Minsan kaya dahil mo, pwedeng tubulan yung kaugmahan ka nito. Dahil talaga. Importante yan.
Diyan nakakapagpahabang buhay, ang kaugmahan, ang pagngirit. Di ba? Wala to kung sigapon na kapit. Ano ba yan? Pambira ka, karon daw, Philip, ha? Mga Chinese niya, tonglay na. Ah. Ay, nako talaga. Okay, sige. So, duman sa Banwaan kan gawa, how pirang porsyento na sa mga nag-expire na sa indang franchise ang mga tricycle, mga trimobile? Lampas sa buot 10 mga paso na prangkesa. Sa bagay kung 10 man sana, pero kung ang mga numero kan mga may prangkesa duman nasa 400, kung 10 ay di mababawasan, may 300 pa man palan. No, kaya pa. Kayang-kaya pa. Dahil nanguna yan pag tawanin permit na nga ning makabawas-bawas lamang sa dalan ta nagpipiyot na ang kalasada duman sa Goa. Ligdihan sa Eriga. Ang mga trimobile ko naglalawag sa buhi, naglalawag sa baaw. Correct. Kung naunambitan mo ning baaw dyan sa may parte kang ko yan, BCC, may naghahalat na dyan na mga pasayro. Pero itong going Iriga, di man pwedeng going sentro. Going Iriga and Nabwa. Naghahalat dyan sa may BCC. Kaya anggot sa ibang mga trimobile drivers dyan po sa Banwaan kan Baaw. Pati yung mga jeepney driver na Iriga buhi. Iyan reklamo. Anong mangyayari sa kami yun? Nagkupa ng prangkiso sa LTFRB pa. Correct. Hindi kayang mga trimobile kan Iriga out of line. Okay lang. Maririsa mo man pati, ta color dilaw, color yellow. So, trimobile ligdi sa Iriga. Bako? Oo. Kaya maririsa. Basta may nakabuksak man na logo kan Iriga. Oo. So, anong dapat kayang gibon? Sisayan Committee on Transportation. Dyan po sa Bumbira. Ano to? Lato-lato? Mayo ganito prangkisa. Nanggot sa imo baka naka-monitor ano mga para parita nga kaming mayong prangkisa. Yan na masakit kayo sa mga out of line. Kung may mangyari remalado sa pasahero, correct. aksidente, man tataguton dyan may sadiri. Saka baka gikanan yan ko yan day pag kay rintindihan kan mga drivers. Kaya dapat digdi magtumar party na an Committee on Sanggunang Panglunsod sa Public Utilities, Committee on Sanggunang Panglunsod. What I mean, ang Sanggunang Panglunsod ayuso na nindalaw na ang Committee on Public Utilities. Tanganing at least mabawasan kung igwa man hindi pagkakarintindihan sa mga pareho driver pares man sila nagkakayot na dahil na maglaog sa mga out of line sa mga lugar na bakong piyaninda linya. Kumbaga bako naman nindang ruta. Ang problema kaya tabaka nag-aalop digdi sa Iriga nakikisama dyan sa bawag buhi. Baka kayang ikaman ng tigatot yan. O baka kuyan man, baka iguananin na kaulay, may kontrata na dapat nga araw kini kung ano nindo kami sa Banwaan na yan o sa lugar na yan. Iguamanin araw kaya tabi karundang Philip. May orolay na. Pero dapat hindi magtumar parte ang sangko ng Panglunsod, sangko na yung bayan kan Baaw sa Kabuhi. Magurulay sinda both side. Ang dapat hindi maghiro ang traffic division. Correct. Saro pa po yan. Kundi man yung traffic, nagda-traffic dyan sa boundary. Baka gusto magbantay ng mga traffic enforcer. Baka barangay tanod na ang gusto magbantay dyan. Ay pangyayari. Ay, nako talaga. Oo. Sige. So, ini muna tabi karon ng Juna na sa tuyang mga dugang na impormasyon. Pero saga, see you duman sa Bulwang kang Baaw, ha? Oo. See you. Padumanan, pinta kasi. Bakong sa Iriga. Mayo sa Iriga. Okay, sige. Pero pwede mong guide na sa dawa surog, pwedeng gisyon, tapos taman.
Ay, tayo ba kasi sa'yo itong nagsasabing dawa nga ako turog. Gis nga ninyo ko ta. Ikaw ba Pero yan, Oh. nawa, turog, pwedeng gisnin, tapos taman. Ay, tama. Tama, Pero, pero... may nakamo, mga ngods. Pero siguradong may handaan man yan. Tadawa pa paano, halis sa post-pandemic, mahanda man yan. Kung ako, pandemic ang harong. Mapamistake ako yan. May face mask. Dawa sa pagkakan. Dapat mag-face mask ka, tabi. Karundang Philip. Dahil ang pagbuktakan, wala po dito si Vice Mayor. Tanay, guwaman ka yan. Dahil sa eleksyon, pinagtakan doon ng patin sa tubangan. Wala po dito si Kagawad. Tapos, gwapang nakaag, no solicitation. Tapos, may pangyayari sa buhay. Okay. So, hindi natin karoon na ito. Sa ko yung mga hirap na informasyon. From my location, hindi na si Philip Parapena, RPN, Radio Ronda. Bicol Connection Report. Yata pala dyan sa Banuan kan gawa Camarinesur. Nagabot sa 10 mga tricycle nagpasuna sa prangkesa. Baka man bago nagpasuan sa indang prangkesa, pasir nga duman sa sa Sangkunan Bayan o sa licensing na baka nag-apply naman po sinda na magagmarinyo. Lalo na ngunyan, dipisil ang buhay mga tugang kung mayo kanin trabaho. Ay kadipisil, baka magutuman pamilya. Kaya ako po nagtutubod na sa mga drivers, may sadiri operators ka na tri-mobile o ano pa man na bihikulong ma-expire na sa indang prangkesa, siguradong iyan nag-apply na sa indaman ng mga munisipyo. Nasambitan ka subago ni Karondang Philip Baracena, inima na nag-out of line na ibang tri-mobile operators or driver. Lalo na po digdi sa Erigat, Bistadong Maray, Color Dilaw. Nalog dyan sa may parte kang buhi, nalog man po dyan sa may parte kang baaw. Ano dawan masasabi kay Nikan Sangkunang panglunsod digdi sa Eriga, lalo na sa Committee on Public and Utilities. Isa yan chairman kan nanambitan ng komitiba. Igwa nga ni sa tuyang nakapagpabot manin agrangay, ani bang mga kakayod dyan po sa Banuan kan Baaw, dyan sa may parte kang BCC, minsan nga igwa nang naghahalat na kulor dilaw. O bistado maninda, ang linya ninda sa Iriga. Nag-aagrangay man, imbis ngayang mapasa mo, kinuka na ngayon ninda. Kaya sabi ko, pabutan na nindo naman sa kagawad kung sa'yo man nakatukaw na committee sa Public and Utilities dyan sa Banuan kan Baaw. Nanganing duman po nindo ipaabutan sa indo pong reklamo. Oras mga tugang ngunyan, alas 9:29 na po na pagkaaga. Nag-aantabay ka mo digdi sa Bicol Correction Program sa RPN DCKI. Good morning kay Gerald Villoso and RM Portim Jr. dyan po sa Legazpi City. Thank you very much sa pagantabay. Mabaltaan na Bicol Connection Program pagkatapos kan mga pagirumdum. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, igwaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fat Ball, bangong gumagabloom. Charm Fat Ball, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach.
Dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Ang Pride Antibac, igwanin germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa badog kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, knockout ang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galingan sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified. World-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitawin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantingido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na daí na mag-arog sa iba na nagpapabakal ng mga substandard as in undersized na mga bakal, arog kan kabilya, angle bars, as in iba pa, tasigon sa mga eksperto, nakabarato ka man sa presyo, alagad dai asertado ang siring na mga materyales as in posibleng magdulot pa ng diskwido kaya sa Ngo & Sons. Ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. Di kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang garan na matitiwalaan, poon kadto, sad kununyan. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Thank you very much kay Engineer Chief Abilin Denturalio. Salamat sa mga commercial na yan. Marinaga kay Ivy Lucena de Mesa, si Ma'am Ivy.
Yan po sa may partikan Laguna o Rizal. Si Gerald Villosa and RM Portim Jr., thank you so much. And syempre si Amparo Bersa Agbay and si Eddie Castillo. Magandang umaga po sa lahat. And sabi ni Eddie Castillo and si Amparo Bersa Agbay, good morning. Salamat na maray sa inyong pagtutok po digdi sa Radyo Ronda DCKI. Sabi ko na nga ni Kasubago mga tugang, mantinidong nasa alert level numero 3 man girarayan na Bulkan Mayon. Rason kan intensified unrest o magmatic unrest po kay ni. Kung magiramdaman ka na kaaging Domingo, Hunyo 12, na i-record po ang 500 meters hali sa Summit Crater pasirings duman sa Bongasin sa Misi Galis po mga tugang. As in na-record man na 21 volcanic earthquakes through 260 rockfall events, as in tulong pyroclastic density current events sa Bulkan Mayon. Kan nakaging 24 oras. Kaya dapit sa bagay na ini mga tugang, kasod man nagkigwapo ni na preskon ang lalo kan na provincial government sa pamamayo ni Governor Attorney Grex Lagman. Nangapudan duman sa mga residentes na nasa laog kan sakop kan na 7 kilometer extended danger zone mga tugang. Ipinagsiraron po sa preparedness status, gustong sabihon, evacuation anytime will be executed. Asin man ang mga evacuees, dapat darahon po ang gabos na mga necessities duman sa evacuation center. Ini katayon kay ni mga tugang tanganing day po magkaiguanin o kaya masiguro po aninapod na zero casualties. Asin seguridad kan publiko sa nagpapatakot na pagtugakan Bulkan Mayon. Kaya ngunyan ang CDRMO, mga BDRMC na kay puwan ngayang mantiniron ang pagiging preparado para sa implementasyon kan evacuation anuman na oras. Pero sa pinaka-latest mga tugang, talagang nagkagawa na po sindanin na force evacuation na po mga tugang. Base po sa impormasyon na nakabot digdi sa RPN DCKI. Sa latest situational report ng DRRMC mga tugang, at nasa kabilugan na 14,376 individual na para mientras na pinag-evacuar sa 22 na evacuation centers. Mantang nasa 584 katawo kaya 156 na pamilya man ang nakikistar sa indang mga kamidbid o kaya kapamilya, kapuso, kapatid. Sa mga displaced na mga residente, 883 yun halis sa Kamalig, 57 halis sa Ligao City, 650 hali po duman sa Daraga, 1,446 haliman sa Ginubatan, 899 halis sa Malilipot, asinman 438 haliman sa Tabaco City po mga tugang. Ayan po sa pinaka-latest kasubago sa June 13, 2023 as of 12:03 early in the morning kasubago mga tugang, aros nagkikimat-kimat baganin ko yan kung siyempre tamadiklom mahiling mo an nagbababang mga rockfall events na inaapod kasubago na hiling po. Nasa almost 800 to 1,000 meter downslope mga tugang. Ang pagbabakan mga bato, lava na naghahali duman sa crater. Crater o Summit Crater kan Bulkan Mayon mga tugang. Kaya hanggang sige pa ang rockfall, may posibilidad siguro na magrasay pa yan na mas mababa pang lugar mga tugang. Kaya digdi sa bagay na ini padagos po ang
monitoring kan FIBOX mga tugang asin iba pang mga ahensya kan gobyerno. Salado kan Puwersa Armada kan Pilipinas, ang 9th ID, padagos nagtatabang sa pag-evacuar, ang PNP, asin iba pang may mga radio groups. Kaya, digdi sa bagay na ini, alos manan mga netizens niya to, may mga ipinagpapabot naman line-line na reaksyon. Malata, igwa nga ni dyan na nagsasabing, maugmahon ngaya, si mga makwari kayan, tigwan naman sindang kakay kayon, pambihira, no? Kaya dapat digdi sa bagay na ini, maging marigmat po an sa tuyang mga opisyal. Tahan probinsya pati kan Albay mga tugang, ini po nasa irarom na kan state of calamity na probinsya kan Albay. Kaya nga ni si Gobernador Attorney Edsel Grex Lagman man po mga tugang, nagigibo na nin lakdang na provincial government para masigurong matabangan ang mga evacuees sa manlain-lain na munisipyo sin man syudad duman po sa Albay. Nakasentro ngunyan ang Kinaban. Nakasentro ngunyan ang Pilipinas sa nangyayari pong pahiling nin abnormalidad ang Bulkan Mayon mga tugang. Malata kadakol kaning mga turista, foreign tourist and local diyan po sa probinsya kan Albay mga tugang. Kaya salado man kan tourism kan Albay daw paano nakakatabang man sa pagtaon nin ingreso sa lokal na gobyerno an pagalburuto kan Bulkan Mayon ta kadakol po kan mga nagbibisitang mga turista mga tugang, mga negosyante human. Pero ang patanid day po magprobar na magsamantala sa pagpalangkaw kan mga presyo kan mga barakalon po dyan sa probinsya po kan Albay. Anhinagad mga tugang kan Department of Social Welfare and Development, nagduman po si Secretary Rex Gatchalian na apwera po sa mga pinagtataong family food packs dapat na matawan ng alternatibong hanap buhay man o kaya cash assistance ang mga apektadong albayano, partikular na ang mga paraoma. Dawa paano kung yaon ka sa loob kan PDZ o ngunyan pati pinag-extender na sa 7 kilometers ining pong PDC mga tugang. Dati 6, ngunyan 7. Uli nga ni kaini yung padagos na nagpapailing nin abnormalidad si Kabayan Bulkan Mayon, si Daragang Magayon. Ang mga nagninegosyo, lalo si mga paraoma, ay mayo man po yan talagang makukananin pantustos sa indang pagbuhay. Kung si mga pananom, babayaan, nagrebakwar po sinda mga tugang. Kaya garo digdi nagluluwas tan Pilipinas talaga, mayaman man talaga. Kundi naibubulsa sa naman kanibang mga pasaway na opisyal niya to kan gobyerno. Sabi ni Gatchalian, tawanin hanap buhay, cash assistance sa mga apektadong albayano. Partikular na mga tugang, ang mga paraoma. Pinagtaong himplo man ni Lagman, ni Governor Lagman, ang Tabaco City kung saan ng mga evacuees pigtatawanan nin test the training sa paggibo nin mga basket asin tsinelas. Yan. Himplo po yan, duman sa Tabaco. Ang TESDA, naggigibo na po nin pagpa-training sa mga evacuees, sa mga kababayan niya to dyan. Kung paano maggibo nin basket asin tsinelas, na pwede pa po yan maging negosyo ninda. Na dapat ngayon dahil magadan ang ekonomiya kan probinsya, huli sana sa peligro kan Bulkan Mayon mga tugang. Kaya sa ngunyan, almost 80%
ang target kan populasyon hali sa mga peligrosong lugar na naibakwar naman, as in nadara sa mga salbadong lugar, mga tugang. Ang pagplano kan provincial government nin maximize assistance to evacuees from different LGUs. Yan po ang sabi. Maray dyan sa siyudad kan Tabaco tanganing mas lalo pang magrambong ang mga produkto po dyan, mga locally made products. Arog kan basket, chinelas, so mga evacuees, pigtatawanan in training. Nagayon po yan, yan ang dapat na gibon kan mga opisyal kan gobyerno. Magipag-order na po sa TESDA, lalong-lalo na. Bakusan si mga evacuees na yan dyan sa evacuation center, pagparatawin ng ayuda, daw kung mag-isip po ang lokal na gobyerno, ang satuyang national government, magipag-corner sa mga yaon dyan sa probinsya kan Albay, dawa bakusan na sa probinsya kan Albay, na magkaigwanin alternatibong mapagkukanan nin income an sa tuyang mga kababayan. Kaya saro po yan sa magayon na ehemplo na sana dyan po sa Tabaco na matabangan ang mga evacuees, ninhuli po ining pagpara alboroto kan Bulkan Mayon, dekada na po ini mga tugang, pagabot kan oras, tatabangan sa paginin ayuda, alis sa tuyang mga ahensya kan gobyerno, sa pahinginot kan DSWD, yan. Kaya digdi sa bagay na ini po mga tugang, ang gabos na mga nangyayari minsan, igwang idinudulot na karahayan, igwaman idinudulot na igwaman idinudulot na maraot. Maraot so ibang mga yaon dyan sa harani sa Bulkan Mayon, lalo sa mga may edad na hahandalon, baka makaigwapanin o atakihon o nakakatabang man huli sa lado nin turismo, nakakatabang sa dagdag na ingreso po sa lokal na gobyerno. Diyan po mga tugang sa probinsya kan Albay. Kaya ang mga ibang ahensya kan gobyerno, dagos-dagos po sa pagtabang para po makataonin tabang duman sa mga apektadong mga residente dyan po sa sakop kan 6 kilometers to 7 kilometers danger zone sa may Bulkan Mayon. Dakol man po nagapot digdi syudad kaniri ngayon may opisina. Garo ako sa dahil man pinagdeklarar kan city government na non-working day ngunyan. Kasod masa naman pinagdeklarar kan national government, pero minabagayan na pag Independence Day, lalo na kung maupod na Lunes o Martes, mayo po nin trabaho, special non-working holiday. Pero ngunyan, I don't know, digdi sa Iriga, mayo pa kitang naaraman na kung ini mayong tapinta kasi kaya ngunyan kung mayo nin opisina o igwa. Oras na ngunyan mga tugang 10 minutos bago po magabot ang oras na alas 10 nin pagkaaga. Digdi po sa loob kan sa tuyang programa, naghahapot kaya may nagpapaabot nin text kung may opisina dyan sa Iriga. Maya man pinag-declare ang city government kung may kung may o kung mayo nin trabaho opisina digdi sa syudad kan Iriga. Napinta kasi kaya
O kaya baka party na yan na ano ba, mayunin laog. May mga aksidente ganyan na nangyayari, ha. Mga motor na sa mga ano ba, big bike, sa mga usubagang motor ngunyan na automatic. Bang na ako pating ririkas po nindang mga magpadalagan. Kan nagtalikod na aldaw, ano to, garo Sabado or Domingo, dyan sa Banwaan, ikot ng ikot sa mga nagmumotor. Garo pati niya ako, garo Domingo, garo pati niya ako, mayunin ko yan, mayunin ano, mga sa mga tambotsop, mga pinagribayan, mga tugang. Grabe, ano. Dahil takot na, hindi ako kung may takot pa yun na madisgrasya o ano. Ikot duman sa diversion, palawag sa sentro kan Baaw. Nakaskas pati, rinagubrob sana makasabi kan mga nakaulay kuman kasud kan Domingo. Kulog man nga sa talinga. Pero ngaya, mayayabang man talaga ngaya. Magpadalagan sa tinampo. Grupo-grupo man pati yan. Kita di man nagkokontra dyan, kundi isipon man nindo sumasabatan nindo na naglilikay sa pagpadalagan kan bihikulo kung kamu po day malikay, lusot sa nang lusot. Ay papano yan kung magkadiresgrasya, madamay po sinda. Yung mga grupo-grupong ko yan, mga nagmumotor. So, kuyan tambot so riribayanin napaka kulog sa talinga. Ano man daw niya ako yun eh. Diba yan narireparo kan LTO, ano? Pag-arog ka yan, iguang manan pasad-pasad na mga nagmumotor na gribok kan mga tambutso, ay mukna na kamunin grupo na pagdara ko po na yan pag sabi nindo, bawal nga yan na ribayan ng mapler an mariribok, bawal nga yan, ano ta, yao na dyan, pagpaparadangog sa naman nindo. San ikaw kitang mga barkadang ko yan sa LTO. Minsan abot sa naman duman sa pagtaram, pero pag abot sa implementasyon sa pagdakop, nagdadakop nga, pero yao na nga ni dyan, nahihiling na, ano ta, dahil pa pinagdadarakop yan. Say na sa mga magibunin checkpoint. Kamarig yaon dyan, darakop po na. Kung madakop kung maman ng pasad-pasad, makahalat sa nasarong lugar. Tensya na po kamo talagang kuyan ini. Obserbado kan mga kababayan niya to mga tugang. Maray na pagkaaga sa mga taga dyan sa Banwanin na Baaw, Camarines Sur. Musta po kamo dyan na mga nag-aantabay ngunyan? Back to normal ang klase kan mga aki ngunyan mga tugang. Pero sa ibang mga nasa pribado, bakasyon na. Ang public school ngunyan, igwa pa man giraray. Pabotan ko nin maray na pagkaagan gabos na mga PTA President sa manlain-lain na Banwanig di sa Camarines Sur. Karindawan meeting pero kuyan ngunya na simana. Kuyan na muna, gibo na muna sa mga obligasyon sa kanya-kanyang munisipyo. Ay salamat sa dyan sa gawa, garo imbitado na naman po kita. Imbitado kita dyan sa Banwan kan gawa. Sige. Yung problema ta alangan man na mo yan
tungahon. Naimbitado ka na, day mo man dudumanan. Pag imbitado ang sarong tao, gustong sabi yun, importanteng makuha ang mga impormasyon na ipapaabot mo sa entablado. Na may mga audience na mga high school, ano, bako tama yan kasalanan. Patro minutos na sana bago magabot ang 11 o'clock. 11. Alas 10 ni naga mga tugang ha. Mabilta kami sa iba pang mga impormasyon pagkapadagos kan programang Bicol Connection pagkatapos kan sa ito'y mga pagirumdum. May diabetes ka, asin gusto mong proteheran ang sa imong mga mata sa mga komplikasyon? Nagsasapo ka kan mga problema sa mata, arugan eye strain o pagal na mata, impeksyon, gato, gatol, malanit o sensitibo sa ilaw? Kung iyo, pues, kaipuhan mo ang iBerry. Subukan ang pinakabagong iBerry Gold na may 10 mg na lutein at mas mura sa ibang brand. Ang iBerry Gold ay mabibili sa mga suking butika. Igwa ka din problema sa kidney na dulot kang diabetes? Gusto mong proteheranan sa imong kidneys na mas lalo pang madanyaran asin maging marhay pa ang funksyon kay ni? Mag-Kidney Care ka na! Ang Kidney Care, sarong natural food supplement na igwang manlain-lain na sangkap na minasuporta sa salud kan kidney. Ang Kidney Care, tatabangan ka para mamantinir na healthy ang kidney mo asin marhay ang funksyon kay ni. Daina, pagparapahaluyo na maapektuhan kan sa imong diabetes ang sa imong mga kidneys. Purbaran ang Kidney Care ngunyan. Para sa bado nagka-bloom sa hamot, pruba na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bagong gumagabloom. Charm Fatcon, gamit kay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified World-Class Quality. ACS. Pride Bar, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue. Pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Di lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sa Pride Antibac Detergent, malinig ang labada. Knock out ang bacteria. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Ang Pride Antibac, iguaning germ knockout action. Kills 99.9% ng germs sa bado kan pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada, nakatang bakterya. Pride Antibac Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus. I-shield mo. Shield That Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield That Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang buhay ay masaya pag ang hugasin ay easy, lalo na sa masebong kaldero at kawali. Kaya mag-Smart Dishwashing Paste. Pang heavy-duty hugasin. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Kaya ang Smart #1 Dishwashing Paste. Ang galing, galing, galing. Smart! Yan ang Smart Dishwashing.
dishwashing. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing, ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax Wax. Star Wax, Star Wax Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Bitin sa cash? Sa M. Luwalier Quick Cash Loan, it's as easy as 1, 2, 3. 1. I-present ang item for appraisal. 2. Mag-submit ng valid ID o ML Diamond Card. 3. Kunin ang cash at transaction slip. Ang laking tulong, diba? ML Quick Cash Loan. Maaasahan lagi. M. Luwalier. Tulay ng pamilyang Pilipino. Basta kwarta padala, mag-M. Luwalier na. Lahat sigurado. Okay na mga dugang, thank you very much si Chief Engineer sa imong pinaabot na impormasyon. Good morning, magandang umaga kay RD Bong Samson yan BBMII yan po sa may parte ng Masbate City. Magandang umaga RD Bong. By the way, may panawagan tayo dito mga kaibigan sa public service. Nananawagan ako kay Rinel Fernandez. Ano ito tamay araw? America. Irene Fernandez na kapatid. Ano to, may Pangasinan, Banao ng Santa Barbara. Di kung kayo maintindihan. Kung sakali man na naririnig yung panawagan ko, nandito ako sa Bicol, dito sa Iriga City. Kung pwede na lang na pumunta ka na lang dito kung ano man ang gustong iparating ng kuya mo sa akin. Pumunta ka na lang dito sa Barangay San Nicolas, Iriga City, Camarines Sur. Ang nananawagan si Sandra Fabria. Yan, kung hindi ako nagkakamali, yung pumunta dito kaninang babae maganda sana kung nakausap natin ito kanina, no? Itong si Sandra Fabria. Nandito siya sa Barangay San Nicolas ng Iriga City. Dito po yan sa lalawigan ng Camarines Sur. Dahil nananawagan siya kay Rinel Fernandez at Irene Fernandez. Tamay America na kapatid. Yan. Na magkapatid siguro ito. Pangasinan, from Pangasinan, Santa Barbara siguro ito. Kung sakali man, again, inuulit natin kung sakali man na marinig mo yung panawagan na ito, si Rinel Fernandez at Irene Fernandez, si Sandra Fabria nandito sa San Nicolas, Iriga City. Parang may importante kayong pag-uusapan. Kung pwede na lang na pumunta na lang dito. Kung ano man ang gustong iparating ng kuya mo sa akin, pumunta ka na lang dito sa Barangay San Nicolas, Iriga City. Nananawagan si Sandra Fabria, mga kaibigan. Okay, maraming salamat sa lahat ng sa nagpadala. Nandito ko yun kanina nakita ko, sabi ko nga kung kahit makausap natin dito sa programa, okay lang.
para kumpleto yung gusto mong ipaabot kay Rinel Fernandez at kay Irene Fernandez. Bakit Rinel Fernandez, ano yan? America. And Irene Fernandez. Magkapatid siguro ito. Okay, sige. Si Sandra Fabria nandito sa Barangay San Nicolas, lungsod ng Iriga City. Bayan, nasa ikalawang oras na kita maudog ang programang Bicol Connection digdi sa RPN DCKI. Petsa 13 kan na bulan na Hunyo 2023. Happy Pintakasi po, happy fiesta sa mga taga Iriga City. Yan. Mayo pang nag-upload sa muyang nag-iimbitar. Joke lang naman, joke. Sa Agaman, angon yan pala sa mga may patron saint na San Antonio de Padua, nagsiselebrar kan Pintakasi kan fiesta. Digdi kaya pala sa Iriga, ang patron saint is San Antonio de Padua. Duman sa si Roma kung da ako na sasala sa mga kapinsanan ko duman, San Antonio de Padua o Pintakasi man duman Happy Pintakasi. Happy fiesta. Pero dyan sa Barangay Bulwang, ang pangaran kan Bulwang, San Antonio. Pero ang Bistadong Maray, Barangay Bulwang. Ang piyesta sa Agaman, Petsa 14. At ang nanay ko, taga dyan sa Bulwang. Mga Navarro family, kadakol dyan. Kaya day kita mawawara. Kundi sabi ni Karundang Philip, piyesta ngayon duman kay Vice Mayor Jerry Briseño. Happy fiesta, Vice Mayor Jerry Briseño. Si dating Vice Mayor Norman Badjola, pinangaranan pati Hindi Karundang Philip. Pero okay yan, maugmaman yan pag mga nabibisita. Mga kapinsanan ko dyan, dahil ko na pagsaro-saro, taka dakol. An maray kini duman ki so dating tama ko kanya tong advertiser man digdi. Si Armando Mendez. So sarong ko yan baga. Charap anong pangaran to. Ko yan na to nag-sponsor na digdi sa doya. Oy, duman mga tugang Kasubanggi, duman sa may parte kang Barangay Tigbinan, duman sa Labo, Camarines Norte. May nagpaabot sa tuyang impormasyon na garo nasulo. Naglaad po sulikudan na parte kan sarong pampaserong bus. Duman po sa may parte kang Sitio Dagok, Barangay Tigbinan, Labo, Camarines Norte. Mga alas 10:35, kaso Banggi. Hulya 12. Sigon sa impormasyon na naipaabot sa tuyang mga tugang kan sa tuyang mga bubuwit duman po sa Labo Cam Norte. Mga barkada niya tong nasa Midyaman. Nasa 54 pasahero. Kan bus natulos man na nagruluwasan matapos ang kalayo. O matapos ang kalayo. Gusto sabihin, habang nagkakalayo, nagluwas. Dahil man pwede magluwas ang pasahero kung tapos nang nasulo sa kamaluwas sa pasahero. Kundi habang nasusunog, nag-umpisa na yung sunog doon sa lubutan na parte kan kuyan. Ang aircon basis lalo na. Aram kong aircon ini, pinag-send sa tuyang picture, aircon ini, kundi medyo arayo, day ko lang nakukuha nung bus ini. Ang makina kayan, duman sa hurihan, na parte kan na bus mga tugang, ang makina, o duman nasulo, dakula pati so kalayo mga tugang. Kaya nagruluwasan sa mga pasahero, kundi ang nasiste dyan, sa mga gamit kan ibang pasahero, nadamay, ngunyan, inaaram pa kung anong naging kausa. Asin so kamugtakan kan mga lunad na pasahero. Kung yan nakaruluwas man, baka sa iba na nervyos, nanluya, bigla ba yung nagkuyan, ay paano kung nanok ka? Alas 10 Kasubanggi, 35, dyan sa may parte kang Labo. Nalingawan lang kung sa inso direction, kan nasabi ng, Superlines, iyo po. Superlines,
bus. Kung dahil ko hali sa Manila or hali sa Bicol going Manila. Kaya siguro inian dapat man na asikason kan mga bus operators na siguro ang mga makina, lalo ining mga aircon buses na ini, saka ining non-aircon na nagbabiyahing Manila vice versa, Bicol, Manila vice versa, asikason munaan ko yan ang makina kan sa indo mga kuyan, mga mekaniko. Minsan kaya mga tugang kung dakol ang pasahero, lalo na kung bakasyon o igwanin okasyon na lalo na kung December, halimbawa, ang mga bus na yan mga tugang, pagbalik yan sa digdi sa Bicol, nag-abot baga ngayon yan na araw kining oras, mga alas 10. O at yan kayan, malarga na naman yan, ina-approbit sa rin sa pasahero na pasiring sa Manila. O sa mga hali sa Manila, pasiring Bicol, na abutin sa dakol na pasahero. Kaya minsan siguro nalingawan na day. Pero ako nagtutubod na yan. Pinag-check up muna kan mga mekaniko kan kumpanya kan bus, ining super lines. Hindi siguro aksidente talaga. May nangyari. Naglaad mga tugang sa lubutan na parte kang bus na ini mga tugang. Kaya likay na sana po, likay na sana po sa mga pasaherong mapasiring duman po sa Metro Manila, o kaya pasiring kamo digdi sa Bicol region kung kamuman po igwanin mga maalunod kamo sa mga aircon bus. Ini pala super lines na naman nangyari. Anong nangyari? Super lines. Asikasun po nindong maray. Ang importante kay po na tawan po nindo nin asigurasyon ang buhay kan mga pasahero po nindo. Bakusan ng an linalamagta, magkaigwa kamunin dakol na maging income sa indong paghanap buhay, sa indo pong mga pasahero. Importante man na ingatan po nindon mga kababayan niya to. Kadipisil man po. May mga naghahalat, may pamilya man po yan na naghahalat po mga tugang. Kaya sa mga pasahero man, maging kuyan kita. Maging maingat man po kita. Mas maray na nga nitong nagpipilinin ko yan. Malulunadan. Kadipisil po mga tugang. Si Aliana Shane Noblesa, good morning, sabi ni Aliana. Salamat Aliana. Nagdadagdagan sa to yung mga nag-aantabay ngunyan mga tugang digdi po sa tuyang programa ngunyan pong aldaw na Martes na ngunyan aros ang mga bareta bagang ngunyan puros na sana about sa Mayon volcano mga tugang. Importante po kaya yan na may paabot niya to ano man na mga impormasyon sa satuyang mga kababayan po mga tugang, lalo na sa mga dadangog sa radyo, nakadalan sana sa Facebook. Importante po yan na maipaabot niya to ang mga impormasyon mga tugang. Okay. Sa iba pang mga impormasyon niya to, may nagkapot pala sa kuya kasod makon ano po ngaya an eleksyon ngunya ng July gigibuon an na pag-file kan certificate of candidacy. Sabi ko, an makakano kayan dyan kamo sa COMELEC an makakapagtaunin bastanting informasyon kayan mga tugang. Kung mananggad dagusnan pag-file, duman sa ibang informasyon sa August pa ang pag-file. Kaya
bisita na lang po kamo sa Commission on Election dyan po sa indong mga lugar po mga tugang. Nanganing mas lalo pang sigurado. Okay. Si Kuyan Palan, si Senator Rodolfo Biason, binawa na po nin buhay. Nadadang ko pa sanayan kang sarong bulan na na-interview. Baka nga ninadagong nindodigdi sa RPN-DCKI kan adaman sa ibang pinag-interview. Tapos na kuyanta na sana naaraman tanasan ng mga tugang, biniwa na po nin buhay huli sa komplikasyon sa iyang helang mga tugang. Pneumonia an helang ni Senator Rodolfo Biason. Pero kang 2022 na-detect mga tugang na igwa siya nin lung cancer. Kaya sigian pabulong kay ni dating Senador Rodolfo Biason, dating Chief of Staff dating Congressman. Aramon doon, mga senador, pagtapos na ang term, kung kaya pa man sana, malaban naman Congressman, ang gagana. Ngunyan, binawa na po nin buhay mga tugang. Si dating Chief of Staff, dating Senador, Senator Rodolfo Biason mga tugang. Okay. So, ayan po ang latest ngunyan sa lado national man mga tugang. Duman sa talagang baka talaga pagabot kan oras ang FIBOX magdeklarar nin alert level 4 kanin para sa estado kan Bulkan Mayon. Kasod na dangog ko sa interview kay Dr. Paul Alanis, talagang pinagsabi niya na kung ano pa ngayaan na pwedeng makuang datos kan na FIBOX adig di po sa paggarabadab kan Bulkan Mayon, pwede mi ngayang itaas yan sa alert level 4. Yan ang pinag-confirman kan FIBOX si Dr. Paul Alanis mga tugang kini ma-interview. Kasod yan, nagdidepende sa magiging aktibidad kaini sa mga masunod pang oras man aldaw. Kaya kuning kaso man na ini po diretso na mas lalo pong nagkakaigwanin taan rockfall pating na irehistro sa laog nin 24 hours mga tugang. Labing mga 300 na rockfall events na po. Nagabot man sa 21 volcanic earthquake na rehistro. Igwang tulong pagrumpag kan magkahalong abo, mainit na batos sa volcanic gas mga tugang. Pero ngunyan, alert level number 3 pa man giraray. Bulkan Mayon po mga tugang. Kaya, agingat na sana po kung kamuman po mapasiring po duman sa probinsya kan Albay, ingat na sana man po ta dipisil. Kadipisil kung may gwapong nangyayari. Mayo man kitang maginibo na kaypuhan, mag-ingat na lang po kita sa mga nangyayari mga tugang. Ano ba, ina-approve sara na magpasiring duman tangani sa nang maghiling. Ano ba nga hotel na sana. Tangani sa nang ma-approve sara ini pong Bulkan Mayon mga tugang. Okay. Oras na mo dyan, 20 minutes na po makalihis na oras na alas 10 nin na pagkaaga po mga tugang. Digdi po sa pag-iribanan niya to ngunya na aldaw na Martes. Ini po ang Bicol Connection. Digdi sa RPN DCKI po mga tugang. Mientras tanto, sa iba pang mga informasyon ngunya na aldaw. So kuyan pala nagpaluwas nin survey an SWS.
Mapadapit po digdi sa mga kung anong nan feelings kan mga kababayan niya to. Yan. Nagpaluwas po ang SWS kung sisay po ang nanginginotan na pwede sir dawa nga ni dugay na pwede ngayang magdalagan bilang presidente. Kadakol kayan na parang ang nangyayari ikinokondisyon na naman tulos mga tugang. Ini pong isip kan mga namamanwaan. Dapat po digdi sa ipinaluwas na survey kan SWS mga tugang. Dugay na. Dahil nanguna yan pagpara isipon. Kasubago man pong pagkaaga, nagpasunod na po nin medyo amot-amot na dagdag presyo sa mga produktong petrolyo po mga tugangan, mga gasolinahan. Digdi sa Pilipinas, epektibo po yan, subago. Ngungo niya na petsa 13 kan bulan na Hunyo. Na Pilipinas Shell, Petron Corporation, Sea Oil, PTT, Total Philippines, sinibapa mga tugang, nagpasunod sinda nin dugang na presyo 1.20 sa kada litro kan gasolina. Nagdagdag ano. Kung kamo gagamit nin unleaded, 1.20 ang kada litro kan gasolina na ipinagdagdag. Kasood pag gasolina ko nasa 62 something pa lang, kung yan nga nako palang dadagdagan, nasa 63 na po, 63 plus na naman ngunyan ang sarong litro nin gasolina. Sa diesel man medyo tumaas-taas, 140 kada litro kan diesel. Sa kerosene man po mga tugang, 1.30. Medyo amot-amotan kantidad na itinaas kan mga kumpanya nin gasolina mga tugang. Mga gasoline station. Digdi po sa nasyon kan Pilipinas po. Papasunod na dagdag presyo kan mga produktong petrolyo huli da sa paghiro kan na presyohan kini sa pang luwas na merkado. Maray nga nita, depo pinagrason na nagtaas ngayon presyo kan gasolina uli sa abnormalidad kan mayon. Pag naghiro palan sa pangluwas na merkado, ang presyo kan gasolina, insigida, digdiman po sa tuya, mapataas din presyo. Kundi, anhapot nga ni kaniba, ano nga yan? Naghiro ngayon ngunyan ang presyo kan gasolina sa international market ngunyan na aldaw. Tapos nga insigida mapalangkaw tulos nga samantalang ngayon pinagpapabakal panindang gasolina, stock pa yan kan nagtalikod pang bulan. Pero nga nagpapataas na sinda. Ano daw taarog kayan samantalang sa pagbakal kay itong kakargang presyo kan gasolina ngunyan, medyo iba man sa presyo kung ikukumparar ngunyan. Anong ito nagtaas na? Yan ang dapat na masimbag kan sa tuyang mga paratyendanin gasolina. Karam kan gabos na igwayan in stock na gasolina kung saan man po ang stockan kayan. Ang stock ninda kan nagtalikod pa yan na bulan, na stock pa yan mga tugang. Nalagad nyo niya nagpataas man tulo samantalang sa pagbakalindakang presyo kung iyan na stock medyo harababa. Ngunyan, nagpataas naman tulos mga tugang. Ngayon po ang dakulang hapot. Diba lamang may gustong mag-explicar kayan sa tuyang mga kababayan. Dapat po digdi sa bagay ni mga tugang. Tain sigida, nagpapalangkaw ka mo samantalang ang pinagpapabakal na gasolina. Kasood nagpabakal pa sana kamong nasa 62 plus, so unleaded. Nagtaas nga niya, nagtaas man tulos ka mo, samantalang kabali pa yan, duman sa pinagbakal po nindong medyo barabarato.
Sa ipudawan ma-explicar kayan. Oras na ko niyan, iguana kita ni na 25 minutes makalipas sa oras na alas 10 ni na pagkaaga mga tugang digdi po sa loob ka na sa tuyang programa. Oh, yan, child labor pala ng mga tugang, garo nagdadakol, ano? Child labor, so mga aki na day pa nasa 18 anyos na nagtatrabaho na mga tugang. Ay ba nga na, igwa nang nagtatrabaho, 13 anyos pa sana, 14, 15, minsan nga na, igwa pang 10 anyos. Child labor, lalo na sa mga nangangalakal. Minsan nga ni, kay bapakan mga magurang. Nagbabakal nin bote, plastic, mga aki pa, pero kaibanan na. Di sabi ka ni ibang magurang, maray na nga ningin ngayon, nakakatod na magtrabaho. Di sa ngayon iba, ngunyan, asa pagirari sa magurang, darakula na. Dahil kaya nga pinagpatuod. Kan mga magurang nindang magtrabaho po mga tugang. Pero so trabaho man na bako man na magabat, so medyo magian sana. O di pag natian ang kamot sa pagtatrabaho, ayan, child labor. Yan at na pinagtalaan kan International Labor Organization ang sarong Specialized United Nations Agency. Bilang pagiramdam kan World Day Against Child Labor kan taon 2002. Ta sa pinakauring datos mga tugang report kan International Labor Organization, pinagsambit ang karibukan krisis man COVID-19 pandemic. Ini po bilang mga rason sa paglangkaw kan kaso kan child labor. Nagsadsad ngaya sa more families into poverty, dakol na pamilya pasiring sa sobrang pagtios. Asin napipiritan an milyon na mga kakian na magtrabaho. Inapod ng child labor mga tugang. Ini po ang obserbasyon kasodma June 12. Duman sa sarong movement na naghihiling sa pangkinaba na nangyayari sa mga aki. Movement against child labor mga tugang sigon sa International Labor Organization. Tabasi po sa UNICEF, nagresulta ang populasyon o kaya population growth o ini pong inapod pang recurring sea crisis, extreme poverty as in inadequate social protection measures sa kadagdagan na 17 million na mga aki na amay na nagtatrabaho. Yan. Digdi sa Pilipinas, sigwaman po kaya na mga aking nagtatrabaho na po mga tugang. Kundi maman mga ginibuta, kung iyo sa naman ang linalauman mga tugang kan mga magurang na makatabang sa indat ang aning dagdag sa gastuson. Kulang na ginagastos kan mga magurang madagdaganan sa indang kwarta. Almost mga tugang na ansabi kan UNICEF nagreresulta sa paglangkaw kan populasyon, ang paglangkaw kan mga nagtitirios as in inadequate social protection measures na almost 17 million na mga aki na pwedeng nagtatrabaho na mga tugang. Bako sa naman sa Pilipinas kundi sa iba pang mga nasyon, like for example, naman sa African countries mga tugang sa nakalipas na 4 na taon. Sabi nga ni, ang Durban Call to Action nga niya inadapt sa 15 Global Conference for the Elimination of Child Labor in 2022. Ito pong pinagdala na blueprint for turning the tide against child labor sa harong kan legal framework.
o kaya universal access sa edukasyon as in poverty alleviation mga tugang. Sabi kan ILO, ang economic growth ngaya, bako pa ngayang sufisyente nor exclusive enough to relieve the pressure na kadaklan sa mga pamilya sin komunidad nakakamati po nin sobrang pagtios kun hain duman po napipiritan ang mga aki magtrabaho po mga tugang. Kaya sa sa estimate mga tugang kan United Nations kan UN agency 72 milyon ngayang mga aki sa sarahan Saharan Africa haros saro sa 5 ang apektado kan child labor. Yan po pati nga ni duman sa Geneva para markan ng okasyon sinabi kan ILO Assistant Director General Manuela Tomei na naglangkaw ngayon child labor sa inot na pagkakataon sa laog nin 20 taon. Ini po ang pinoproblema na ira kan ngunyan na mga panahon dakol ang ninapod na rapid advances. Kadakol nin mga aki mga tugang na nababayaan na po. Sabi po kan ILO Assistant Director General. Kaya pinaglaladawan kan ILO na ang child labor bilang man na trabaho economic activity na natatanggal mga tugang sa mga aki kan sa indang lumbod na kaisipan. Nakakaulang sa indang abilidad na maglaog sa regular na eskwelahan. Sa sobrang aning pagtios, napipiritan na magtrabaho po mga tugang. Napipiritan na magtrabaho, sobrang pagtios, nawawara na po mga tugang so kaisipan na maglaog po sinda bilang mga o mag-eskwela sinda. Tanganing makanood, tanganing pagabot kan panahon, dahil naman tios po nin sobrang tios yun. Tama. Apektado po ang mental, physical, social, moral, o kaya moral harmful mga tugang. Kundi, ang sabi kan ILO, ang pagkakaiba kaya ngayon kan traditional family work as in exploitative child labor na naghahali sa mga aki kan sa indang karapatan na makapag-adal mga tugang. The income ngayon is so slow that they cannot afford to hire adult labor, so they have to rely on their kids. Sabi ni Cameronian labor expert Alex Soho. May malinaw ngayang mensahe ang Durban call to action. Ini pong promotion of decent work for adult is key to eradicating child labor mga tugang. Ini po ang sarupa kutana sa dapat tawan ngunyan kan gobyerno. Sa tuyang mga legislador magmukna nin mga pwede sir na mga lay na ma-eradicate ang child labor mga tugang. Tanganing sinda matawanin asistensya na makapag-adal tanganing day na po magpartrabaho. Gapa talaga ngunyan, digdi sa Pilipinas, dawa paano igwa na mga napipiritan pundo sa pag-eskwelahan mga aki, asin amay na nakakamati po na magtrabaho po sinda, huli sa nasa namamatian man na sobrang pagtios digdi po sa tuyang nasyon. O di po ang sinasabi ko mga tugang kasubaga, no? Sa survey nagluwas ka sa UDMA, alas 11, yes.
Dawa nga ni Dugay na Engineer Abilin Don Turalio ang eleksyon sa 2028 ngunyan nagkunang survey nagluluwas. Ay nako talaga, oo. And sa tuya mga opisyal kan gobyerno sa panginot kan Presidente Bongbong Marcos nag-iingo ang mapakarhay, mapababaan inflation rate mga tugang. Gustong sabihon mapababaan na presyo kan mga barakalon. Tango niya naros nagtatas man ang inflation rate mga tugang. Bumaba man indiit, tapos tuod-tuod gayan, mataas na naman. Sabi kan SWS mga tugang, sinda Vice President as in Education Secretary Sara Duterte, as in Senator Raffy Tulfo, as in dating Vice President, nakaiba pa si Vice President Leni Robredo, inantulong na inginutan na kandidato na linalaoman na maribay kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa 2028. Sigun sa survey na ginibo kan Social Weather Station. Ginibo pa ang survey po na April 15 about 18 as in pinag-commission. May nag-commission kayo na PG Marketer Association as in sarong party list representative. Yan. May nag-commission pala. Base sa SWS survey kan Domingo. Sa 1,200 na respondent, dahil ko kabali digdi, I don't know, kay Engineer Abilin Don Toral, kung kabali sa 1,200 na respondent. Na nagbali po sa SWS survey, 28% ang nagsasabing iboboto ninda si Duterte. 11 ngaya ang nagsabing si Tulfo. 6% ngaya suporta man kay Robredo. Yan Laugman sa listahan sinda dating President Rodrigo Duterte nasa ikapat na pwesto na 3%. Dating Senador Manny Pacquiao 2%. Senator Robin Padilla, 2%. Dating Manila Mayor Isko Moreno, 1%. President Ferdinand Marcos, 1%. Hindi naman yan mga kandidato si President Marcos. Unta iniba pa manindo. At ang siya ng presidente ngunyan. Senator Amy Marcos, sarong porsyento. Ilocos Norte, Sandro Marcos, sarong porsyento. Garoon nagluluwas digdi. Kinokondisyon na naman ang isip kan tao, muman daw. 41% ngayon na respondents sa enterong Pilipinas anday nagpili nin kandidato day sigurado kung si Sayan iboboto at adugay na kaya. Sabi ka ng SWS, ginamit ang national survey info face-to-face computer-assisted person interview sa 1,200 adults sa enterong Pilipinas. Tig 300 sa Metro Manila, balance of Luzon, Visayas and Mindanao. Na po kayan maorag ang SWS and maorag kung paano ang sistema kan pag-survey. Ang sampling, iguan in error margin na plus 3% para sa national percentages as in plus 6% para sa Metro Manila, balance of Luzon, Visayas and Mindanao. Ayan ini kinukoy na tulos na nasa kinukondisyon na. Lugay na. Dakol pang mangyayari, lalo na ining mangyayari muna ini pong inapod na barangay asin SK election mga tugang. Kaya ini na po ang magiging stepping stone kan iba. Ini naman po ang magiging gigiyahan po kan ibang mga kandidato po mga tugang. Lalo na sa medyo halangkaw pong posisyon. Abutan muna niya ito din maray na pagka-morning. Magandang umaga sa inyo lahat ng mga nakikinig dito po sa ating program ngayong umaga. Again, maraming salamat kay Cynthia Salvadora. Oy, kumusta na mate Cynthia Salvadora? Parang nasa diet ka ngayon dyan sa wake ni classmate na Francias Vargas. Si Remoto Cielo Charito Bahaw, sir. Si RD. And BBMII, si RD Charito Bahaw. Magandang umaga sa iyo, sir, dyan sa Metro Manila.
Si Betsy, Ma'am Betsy Odabar ng Hong Kong. Madam Betsy, thank you so much. Dati nating sponsor, advertisers dito sa RPN DCKI. Si Gerald Villoso, si Nati Tria dyan sa Maribeles, Bataan, si Ma'am Ivy Lucenia de Mesa. Ang sa kuyang classmate, kan college, teacher na dyan sa Laguna o Rizal. Si RM Romy Portem Jr. Naka-duty ka ngayon. May former katrabaho. Si Nena Berdiflor, yan. Kadakol pang nagdadangog sa tuya. Salamat na marhay, ha. Sa Indopuga, boss. Mga kuyan vlogger, aniba nasa media, tiripon sinda sa rong lugar mga tugang. Tiripon sinda sa rong lugar para kanon ang mga nangyayari duman po sa Bulkan Mayon. Mabugtak po nin choke point ang PNP sa palibot kan Bulkan Mayon para day makalawagan mga gustong magbelta sa danger zone. Sigon kay DILG Secretary Benhor Abalos, kanini magbisita duman sa probinsya kan Albay para salbado po ang mga residente, ha. Si PNP Regional Director Patrick Ubinke, may sarong team na magbabantay, asin 34 na ang mga choke point na ibubugtak sa palibot. Nagagad man sila ng dagdag na pulis sa ibang probinsya mga tugang. Bilis ni Chief Engineer Abilindon Torello nag-post kay niya. Tama po yan. Importante yan. Dakol, mayo kaya kitang pandiurag na camera. Kung tanan, nakalinya man ako dyan. Cellphone lang. Pinagkukataan latest update naman po sa Bulkan Mayon. Madaman kita, Chip. Pwede kita magduman. Mas maray na po yan na di kita pigpaparistoryahan. Kita mismo ang naging nagiging testigo sa mga nangyayari po duman sa Bulkan Mayon mga tugang. Ang DTI man, ha. Nag-informar, lalo na dyan po sa Albay, sa gabos na consumers, retailers, na base po sa Section 6 Republic Act 7581, o ininginapod na Price Act, Prices of Basic Commodity sa indong lugar, area na pinag-proclaim as under state of calamity, emergency shall be automatically frozen. Sa indong price for 60 days until sooner lifted. Di pa magpalangkaw kan presyo, ha. Pinag-freeze ang presyo kan mga barakalon. Uli po na sa iraram ko kan state of calamity and probinsya po kan Albay mga tugang. Big freeze ang presyo kan sa indong mga barakalon. So mga canned goods, kung anong presyo, dahingon na magparapalangkaw. Tama, dali po kamo, ha. Ini pong Republic Act 7581 o Price Act, Prices of Basic Commodity sa area na pinagproklamar bilang nasa irarumpukan state of calamity. Yan po ang importante na day magparasinotil. May nagbabantay po sa Indo. Pag yan po nagpalangkaw kamukan presyo, pag kamo isinumbong, rimati kamo kayan. Magiging kason naman po yan nindo. Kung day po kamo magsunod sa pinagbubuot kan sa tuyang
gobyerno. 15 minutos na sana mga tugang bago magabot ang oras na 11 o'clock ni na pagkaaga. Ano po nagkakaigwa kita nin climate change ngunyan mga tugang? Ha? Parte kan climate change mga tugang na nagtataas po ang level kan tubig sa dagat. Huli sa sobrang init na po kan kinaban ngunyan. Enot na enot, ini na po so resulta kan pagpara kan mga maiitom na aso, hali sa mga pabrika, pagsubsob niya to nin mga plastic, ano pa, kadakol, na kung hain, nag-abot na ang panahon na si ozone layer, ini pong ozone layer, ini po ang nagpo-protect sa sobrang init kan kinaban mga tugang. Na sinasabing ang ozone layer, nagkaralabot-labot na huli sa mga makakapal na usok, mga aso, mga plastic na nakakaraot po sa ozone layer. Kung kaya sinasabing nagkigwa na kita nin climate change, grabe na po ang init kan kinaban mga tugang, makunang presko pati sa mga kanyugan, sa mga kadlagan, nadakol nin kahoy, pinagpupurutol, tumayo na po nin preskong duros. Ngayon ano ang nagiging resulta mga tugang? So Antarctica na patos-patos po nin yelo, nagkakaturunaw na po duman huli sa mainit na ang panahon natuto. Ano yelo baga? Magbakal ka mong yelo, hali sa ref, sa freezer. Ikag ninyo dyan sa mainit, natutunaw na. Araban sa na kayan? Kaya nagtataas ang level kan tubig, madali nang magbaha. Nag-iinit ang ocean water duman po sa Antarctic mga tugang, na nagpapatanid ng inapod na far-reaching consequences para sa climate change in man deep ocean ecosystem, sigun po sa report. Ini pong Antarctic bottom water mga tugang, pinakamalipot, as in pinakamaasgad, pinakamaalat na tubig sa planeta. Dakula po ang papel na ginagampanan kay ini, kan katubigan na ini, sa abilidad, kan kadagatan na magsiserving buffer kontra sa climate change sa pagikan pag-absorb sa excess heat, as in human-caused carbon pollution mga tugang, na pinaiikot man digdi kaini ang nutrisyon sa kadagatan. Kaya duman po sa inapod na Weddell Sea sa northern coast of Antarctica. So grabe kayo ito, kadakol dyan minsan nga piglalakaw na ang dagat. Yelo po yan, nagkakaturunaw na ngunyan. Nagkakaturunaw na huli na sobrang init mga tugang. Duman sa may northern coast kan Antarctica mga tugang, nagsasadit na po ang vital water mass huli sa mga pagbabago sa duros, asin po sa sea ice. Ini po ang napag-araman sa pag-aadal kan British Antarctic Survey mga tugang. Kaya nagigibo po ang mga scientifico nin datos hali sa mga barko, hali sa satellite para hilingon ang volume, temperature, asin saltiness sa parting ini kan deep Antarctic Ocean mga tugang. Napag-araman din na nagsasadit na ang volume kan cold bottom waters na sobra sa 20% sa nakalipas na 3 dekada. Nagluluwas sa 4 na beses nag-iinit ang Angusian waters na mas hararom sa 2,000 meters o kaya 6,600 feet kumpara sa natatadang parte kan global ocean mga tugang. Pirasa na sa mga rason sa pagkaiguan kan tubig iyon pagbabago kan sea ice formation dulot kan pagluya kan duros base sa pag-aadal. Importante nga ang bagong sea ice sa pagpapalipot asin pagpapaalat sa Weddell Sea, na kung naging yelo ang tubig, ipinagtutulod kay ni, tinutulak kay ni ang asin condenser na ang salty water, naglulubog ini sa irarom kan kadagatan. Yan ang nangyayari sa climate change ko niyan,
Kaya dakulaan nakambang na epekto kan mga pagbabagong ini sa kadagatan mga tugang. Importante ni kan global ocean circulation na nagdadara nin human caused carbon pollution sa deep ocean kung saan ini nagtitinir sa paglipas kan mga siglo. Base po kay Silvano, kung magluya ang deep circulation, less carbon can be absorbed by the deep ocean, limiting the ability of the ocean to mitigate global warming. Ayan na po ang sabi kan mga eksperto. Dawa po ang pagbabago na naaraman sa pag-aadal, iniresulta kan natural climate variability, dakula po mga tugang ang epekto kan climate change sa katubigan po duman sa Antarctic. Kan marusupasa na sa pag-aadal po ninda, napagaraman na kan mga scientifico na nagresultaan pagkatunaw kan yelo o ininginapod na dilution kan alat sa kadagatan asin nagpapahaloy sa sirkulasyon kan deep ocean water duman sa Antarctic. Kung dai malimitaran ang planet heating pollution, pwede ning mapuli sa pagpundukan sirkulasyon kan deep ocean water na may maraot na epekto sa klima asin marine life base po sa report. Kaya ang bagong pag-aadal kan BAS o early warning sigon sa St. Jesus sa rong oceanographer na basa asin lead author kan pag-aadal, ang sabi, the ongoing changes in the deep water layer in the Antarctic are already happening and it's not heading into the direction that we want. Kaya ayan po dako lang ko yan pag-aadal. Ang mga ining mapadapit po digdi sa climate change mga tugang. Tadaman sa Antarctic, aros nagtuturo na po so darakulang mga yellow naman sa nasabi ng lugar po mga tugang. Ano po? Kaya hoping na ini po matawan po niya to. Dahil po kita palabi na magpara sob-sob nin mga plastic, tibad pa man igwa pa man nin paagi ini. Mga mauusok, inisa ng mga tambot sungon yan. Grabe na. Inisa ng mga tambotso, ngunya ng mga panahon. Grabe na po mga tugang. Ini pong mga nangyayari ngunyan. Ay, si ND Charito Bahaw, magandang umaga sa iyo, PD. Musta na? Ano yan? Musta na ang grupo mo dyan? Okay lang po, dito sa Camarines Sur. Maraming thank you kay ND Charito Bahaw. Tatawag na lang ako sa iyo, ha? Ano sabi ni Marisa H. Mendoza, good morning! Magandang umaga rin dito sa Pilipinas. I don't know dyan po sa lugar po nindo. Si Aliana Shane Mendoza, magandang umaga rin. Salamat sa mga nakikinig sa atin dito po sa RPN Radyo Ronda Bicol Connection po mga kaibigan. Magandang umaga sa iyo, PD. Musta ang grupo mo dyan? Yan. Tatawag na lang ako sa iyo dyan. Hindi. Sige. Salamat. Salamat. Salamat sa mga naka-Facebook Live, sa kuyang Facebook account, personal, JV Navarro Berdiflor Jr. sa Facebook Live kan RPN DCKI Iriga, Twitter as in YouTube channel, pwedeng i-like, i-share, i-follow, and sa moyang YouTube channel, search lang RPN DCKI Iriga mga tugang. Ako po, luhay-luhay ng mapara makatugang sa puntong ini. Nagdi sa programang Bicol Connection pang Martes na edisyon. Nakaibanan niya ito kanyan sa paglilingkod bayan si Karondang Philip Baracena. Sa main control, makatugang si Engineer Abilindon Turalian sa moyang guwapitong Chief Engineer.
And si Tony Saison sa information, si Ricky Sagayap naman sa transmitter side. Sa pangaran mga tugang kan News and Public Affairs Division kan RPN DCKI. Sa gabos pong naka Facebook Live, Twitter, sinman YouTube channel, maraming thank you. Sa agagraray, magribanan kita sa programang Bicol Connection alas 9 abot ng alas 11 Lunes, Sundong, Biyernes. Pag Sabado alas 12 abot kitang alas 2. Pag Domingo alas 12:30 abot ng alas 4 mga music man yan. Ako po si JB June Verdiflor, nagsasabing mabalos. God bless.